Ngewa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 wa kelĩ wa matukũ 14 mwei wa mbee mwaka wa 2025. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nĩ nake Teresia Mwende nthĩnĩ ũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtwĩthwa tũyosa nambanĩ ya 23915, kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na tũyambĩlĩlya, minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma ateti na anyanyae ma President William Ruto ala meũmwenda evetange ovisinĩ, vala yu wakũlya President amũvetange ovisinĩ o ũndũ wamwandĩkie ethĩwa nũkwona ve na vata. Nthĩnĩ wa maũvoo ma ũkũsĩ ala CS Muturi waandĩkĩthya na maovisaa ma ĩsalũ DCI kĩsesenĩ kya volisi kya Kĩlĩmanĩ, nĩwaelesya kwa ũtheu ũndũ kĩko kya mwanae kũtekwa nyala kyatwaĩĩw'e nĩ maovisaa ma NIS, aimwilĩla mavĩtyo onthe director mũnene wa mũvĩa ũũ, Nurdin Haji. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. CS Justin Muturi aineenete na kwĩvikya we mwene mbee wa DCI Kĩlĩmanĩ, nĩwavũthĩĩsya ũkĩwa wa kwenda atie wĩa kwa kũendeea kũtwaĩĩsya kĩla nthũ syake syũweta nĩ kũvũa silikalĩ. Nĩwalũmĩlĩlya ekala mwanyanĩ ũũ nginya ĩla President we mwene ũkamũvuta kuma wĩanĩ, o ũndũ wamwandĩkie mbee ta mũnene wa mĩao, ĩla nĩ Attorney General, na ĩtina ta minista silikalĩnĩ mpya ya broad based. Removal of a cabinet secretary is very simple. Just go to Article 132. It says the president may appoint with the approval of the National Assembly, may nominate and with the approval of National Assembly, appoint and dismiss cabinet secretary. So, I mean, even when I took this job, I was fully aware of those provisions. Muturi nĩwavũthĩĩsye ũkĩwa wa ayumbe ala meenda atie wĩa kana mamũng'uthũle kuma ũtongoinĩ, vala walũmĩlĩlya ndeũkĩa nzĩa ĩĩ ya impeachment mbungenĩ ona vanini. I would just say, bring it on, eh? I mean, at my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they are not worthy my response. So if anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock. I'm not under any pressure. I've not seen any pressure. I've told you there are some certain very infantile statements that I have read from some quarters, and I think it's not fair for me to even dwell on them. They are not worthy responding. That's not pressure. Nĩ savalĩ yake ya DCI kwĩ ũmũnthĩ ĩla waweta yĩna kĩeleelo kya kũnengana ũelesyo mũtheu wa ũndũ mwana wake Leslie Muturi waũmĩĩie mokonĩ ma ĩsalũ na makovo kwa masaa kauta. Nthĩnĩ wa ũelesyo wake kwa DCI, eweta kana anene onthe ma ũsesei maĩ na ũmanyi ĩũlũ wa vala Leslie wasyaĩtwe, ateo mayaĩ metĩkĩla kũmũmanyĩthya. Aiweta simũ ĩmwe kuma kwa President William Ruto nginya kwa mũnene wa ũkava wa NIS Noordin Haji nĩyo yamwĩtanie na mwana wake alekw'a, vala kũka kũvikĩa ũmũnthĩ ndaaĩsa kũnengwa ũelesyo wa kĩko kĩĩ o na ũmwe. Some people quietly, you know, started asking me, "Why did you say this? Why, can you make a more detailed statement regarding abductions?" And that's why I came out, you know, because, you know, you also have to situate, you know, certain matters with regard to the time and the periods when things are being discussed. That's why I was here. It was just merely to respond to the challenge thrown at me because I have nothing to hide. It is a fact that my son had been abducted. It's also a fact that he was held incommunicado for several hours. And indeed, he was later released, but what I don't know by whom he had been abducted or by who he was held. But my statement with the DCI explains the various steps that I took to to secure his release. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũvea wĩ mwanya mũndũ wĩ Benjamin Mwaka nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Na tũisonga na mbee, ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũyumbe Joyce Kamene Kasimbi nĩwendaa mũika kana mũika wa Gen Z kũendeea kũũngama na ũũmwe kũkosoa silikalĩ na atongoi onthe Kenya. Kasimbi aweta kana silikalĩ oyu nĩyonanĩtye ũvalũku mũnene, aikũlya silikalĩ ĩkalaate kũsukuma na kũthasya amũika ala matesĩwe kũla maĩ, na mũno ala maumĩte kĩsionĩ kya Mũlolongo kaũntĩnĩ ya Masakũ. Aiweta tondũ wĩna makũlyo kwĩthĩwa amũika isionĩ ii ingĩ manalekilw'e, ateo ala ma Mũlolongo oyu mayĩsĩwe vala maĩ. Aneena kĩĩ kũya Kangundo kyathĩnĩ kya kũnenga mavalũa amanyĩw'a ma ilasi sya kompyuta ungu wa walanĩo wa NGAAF. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũndũ Joyce Kamene Kasimbi na nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwaweta kana kavaa kala ke nthĩ ĩno ya Kenya kaetwe na amũika ala methĩĩtwe maũngamĩte lainĩ wa mbee kũkosoa silikalĩ. Aimakũlya amũika kũendeea na ũũngama na mũũngamo ũmwe na kũkosoa silikalĩ vate kũsisya ĩtina, no kana nthĩ ĩno yĩthĩwe na ũthasyo na ũthũkũmi mwaĩlu. Walisema hiyo finance bill haipiti. And let me tell you, those ones are the ones, those that are sober like you, are the ones that are making dunia mzima iseme there is something wrong with the leadership in Kenya. So we need you to be alert, be precise and be focused. Na mkasema vizuri, we do not care, we do not need any leader. Sisi wote tumeenda shule na tunajua what is right and what is wrong. Na tunajua na tumefunzwa na tunajua corruption ndio ĩtetĩkĩla. Nthakame ya syana inetĩkie June 24th. Ũkona kĩsasi kya mũtwe. Aĩ na yu atw'ĩkĩka nũndũ wa tei ũsu, eka tĩwie mũsumbĩ tei, mũsumbĩ ndũthũkũme wĩ ũndũ waĩle. O inyie nũkũkũtetheesya ũkũkava, vaa vai mũndũ ũkũkava. O na tatiwa nithyĩ tĩũngye, ekai tĩũngame na tĩũngama na mwene nthĩ. Ĩndĩ kana mwĩtwĩe ata? Vaa aiweta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvalũkĩte nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, aimyenda silikalĩ ĩla yĩvo ũmũnthĩ ĩkĩĩthye kana amũika ala matesĩwe kũla maĩ nĩmakwatanw'a na endwa moo kwĩthwa maume kaũndĩnĩ ya Masakũ kĩsionĩ kya Mũlolongo matanamba ũmanyĩka kũla maĩ. Sijui ni kana kwamba Embu walienda kwa barabara na Mlolongo hatujaingia barabara. I just want to tell them, Mlolongo will be more fire. If you continue pushing, hao vijana wetu wanne wenye wameshikwa na hawajareleasiwa, wacha wareleasiwe ndio wote tukue draw. It does not make any sense. We are not children of lesser gods. Hawa Mlolongo walishikwa, hata wamemaliza one month na hatuwaoni and there is no trace. Na tumeona wa kule kwingine kwote na huko wa Rift Valley wamewachiliwa, walikuwa nne. Watu wa hapa Mlolongo, what is taking so long? Waachiliwe. Hata wetu wa kwa afadhali, hatukuona wameweka watu kwa makaburi. Watu waliandika and they wrote facts. Na mimi nimesema hivi, mimi niko and I'm elected. Tufanye kazi pale. Na kuna haki ya kila mtu, is our democratic right. Freedom of expression. Wacha mtu aandike, "Ninaona hivi na kuko hivi." If I am sensible, nĩngũkũlya, "Ĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ?" Ĩ kana aiee? Ĩngĩ nĩwamenda atongoi kũveta mawendi moo mbee na syĩko sya ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ na kũthũkũma mwene nthĩ o tondũ manyuviwe kwĩka. Ĩtomo yaenda syĩndũ sya mwene nthĩ nĩyo nthĩ ĩtũminĩte. Ũng'ei ũla wĩ kw'o nĩ ũla wa another level. Naw'o tĩasya, tĩekane na ũng'ei ũũ, tũke to our senses. Syĩndũ iyo nokekũthĩĩa ata? Ngwĩw'a vaa vavya, vavya, lakini natw'ĩka ngekũna kĩthũi, aiee kũendee nesa, aiee kũendee nesa. Kũendee nesa ata na kũendee naĩ? Kũendee naĩ ta isisyo ũndũ ti ũrekebisha, nĩ kenda wĩthĩe maũndũ ĩ maseũva. Ĩndĩ kana nĩneena naĩ? Kuna every, na maandiko imeandikwa, in everything there are nini? There are consequences. In everything that you do, there's consequences. I wish we'd think twice. Tũekane na ũporaji ũũ tũkene. Na nũndũ mo vala mavikie ti ta masyoke ĩtina. Namwĩa ĩtĩvange mwana witũ. Vai weta ethĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩtĩkĩla ũthũkũma kwĩanana na wendi wa mwene nthĩ, nĩvatonyeka ĩkang'uthũlwa ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũngĩ ũkĩte, na mwene nthĩ kũsakũa atongoi ala matonya ũngama nake, aimwenda ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũendeea na ũngama na mwene nthĩ. 2025. Myaka no ĩnathi. We are heading to 2027. Na nyie nĩsĩ andũ aa maĩ mo style up. Makashembewa out. Na ndiasya mwĩsĩ ũla wĩ namba 2 yu wĩ vaa nũũ. Ndiasya mwĩsĩ nũũ. Ndiasya mwĩsĩ ũtongoi yu ũnungĩte va. Ũnungĩte kũũ kwitũ. Na kĩndũ kĩmwe ngwasya ĩkĩ. If by the grace of God and in God's doing, Kalonzo akuwe president, I have learned from these people's mistakes. I'll make sure ninamwambia ukweli na ukweli wa mambo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ kyathĩ kĩseũvĩte ta kĩ. Memba wa mbunge ya kaũndi ya Embu kuma kyamanĩ kya Wiper wodinĩ ya Makema, Ũkamba wa Mwea, Philip Nzangi, nĩwoloota ũvalũku nthĩnĩ wa silikalĩ ya President Ruto kumana na maũndũ ala maendee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ, na eyongela kũmanyamaasya kwa kũmavata ũthasyo wa kũmĩlũnga silikalĩ ĩno. Nzangi aweta mbikĩĩa vau ene nthĩ nĩmaĩtye mũĩkĩĩo na ũtongoi ũyũ, na no ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ũkwĩsa kwovosya nthĩ ya Kenya kuma ũtongoinĩ mũthũku. O ĩngĩ, ndongoi ĩno nĩyeekaĩla kaũndi sya Ũkamba kwĩkĩa na kũlũlũmĩlĩĩlya vinya woo vamwe, nĩ kana kaũndi ila ingĩ siatĩĩe kĩĩ, nĩ kana kũĩkĩĩthya Kalonzo Musyoka nĩwoosa ũtongoi wa nthĩ ĩno. Ben Mũsawe na maũvoo. Aineena na Mũtongoi TV, MCA ũyũ nĩwaweta kana silikalĩ ta ĩvalũkĩte kumana na maũndũ maingĩ ala maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ mate na ũmathĩnĩkĩa. O na ĩtina wa ene nthĩ kũkĩlya ũkayo, silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩendeea na kũmavinyĩĩa kwa kũmanyamaasya kwĩsĩla kũmateka nyara, maimavata ũthasyo wa kwĩyĩelesya na kũmĩlũnga silikalĩ. Nthĩ yitũ ndĩendee nesa. Maũndũ nĩ mavĩtanu. Kĩla mũndũ nĩ mũũmĩu. Kuma syana sitũ kũkwatwa na kũvithwa kũndũ tũtesĩ, kumana na ona economy ũndũ yĩilye, ona maũndũ onthe ma nthĩ, kĩla mũndũ, kĩla vandũ ũkwĩsya na yasya ndĩendee naĩ. Na ũw'o wakw'o, kĩla yu mũndũ nĩwonie kana mũndũ ũla ũtonya kũokoa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya ti ũngĩ nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Andũ maitũ ma Kenya nĩmaamũĩte kana mwaka wa 2027, Stephen Kalonzo wa Musyoka makamũnenga ĩvuso ya kũtũnga nthĩ vala yaĩlĩte, kũmĩtũngĩĩa, ona kũmĩnenga mawalany'o ala matonya kũseũvya economy yĩĩ na kũete mawalyũku ala matonya kũtuma mwananchi wa Kenya ethwa ena maisha ma kwendeesya. Nzangi eweta mbikĩa vau ene nthĩ nĩmaĩtye mũĩkĩĩo na ũtongoi ũla wĩ vo, na no ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ũkwĩsa kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya kuma ũtongoinĩ mũthũku. Wasisya anake maitũ na eĩtu maitũ ala makĩie ũkwatwa, makavithwa, makaa, ũkethĩa ona silikalĩ ndĩũtonya kũelesya kũla andũ asu maitũ maĩ. Economy yitũ ya Kenya, kĩla mũndũ yu twĩ sukulu ivingũiwe, andũ ala atongoi ala twĩ anyuve, nĩtwĩsĩ ũitola asyai me naw'o, ũitola Kenyans me naw'o, nũndũ ona kũkwata fees, ona day school ĩla ĩkũĩvwa 4000, kũkwata mbesa isu kũĩva ĩtw'ĩkie thĩna mũnene. Wasisya mabiashara maingĩ nĩmavingiwe, mpaka tũbiashara tũla tũnini tũtetheeasya mwene nthĩ. Biashara siendee na ũvingwa, ene makampani ala manene maandĩkaa anake maitũ maendee na ũthama Kenya maendete, economy yitũ yĩendee naĩ. Ũsesei nĩ mũthũku, economy nĩ thũku, kũi mũuo, kũi kyaũ, kũu Kenya yĩendee naĩ. Nĩkyo twasya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, tondũ andũ nĩmekwona nũndũ wa ũtongoi waku wa myaka ĩla yonthe tũkwonete na ngwatanĩo ĩla watwonisye ĩla mwathũkũmaa na Mheshimiwa Mwai Kibaki, ĩvinda yaku ya kũtũngĩĩa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya nĩyĩvikie. Na twĩkũlya Kenyans twĩyũmĩanĩsye, twendane, tũtetheanĩsye mavindanĩ aa momũ, tondũ Ngai wa ngya ndakomaa, na Ngai wa mũndũ nĩwene mathĩna maitũ, na nũkwĩsa kũka kũtũnenga ndongoi ĩla ĩtonya ũtũngĩĩa nthĩ yitũ. O ĩngĩ, ndongoi ĩno nĩyeekaĩla kaũntĩ sya Ũkamba kwia na kũlũlũmĩĩlya vinya woo na ngwatanĩo vamwe, nĩ kana kaũntĩ ila ingĩ siatĩĩe kĩthitonĩ kya kũmũsukumĩĩa Kalonzo kwosa ũtongoi wa nthĩ ĩno. Kitui, Makueni, Masakũ, na ala angĩ meũko namo. nĩmwaĩle kũmanya kana ala angĩ twĩ kaũntĩ ila ingĩ sya Kenya nĩtũmũsyaĩĩsye mũno, twambe kũsisya ũndũ inyw'ĩ mũkwĩtũngĩĩa na kũneena wasya ũmwe na kũkwatĩĩa ndongoi ĩno yumĩte nthĩ ĩsu yenyu, nĩ kenda naitũ ala twĩ kaũntĩnĩ ila ingĩ tũtonye kwĩtha na vinya wa kũnenga mwana ũsu wa kũu Ũkambanĩ nafasi ya kũtongoesya andũ ma Kenya na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Tondũ ala twĩ kaũntĩ ila ingĩ nĩtũamũĩte ũkoka Embu County, kĩla mũndũ ayasya mwaka wa 2027 ĩvuso nĩ ya Kalonzo wa Musyoka. Kwoou andũ ala me Kitui, Makueni na Masakũ, twĩmũkũlya nenyu mũtwonie ngwatanĩo, tũtekwona ũaanĩku kana mũtilĩkangano, tondũ ũseo umaa na mũsyĩ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee ĩvindanĩ yĩĩ, ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kũvinyĩĩa asyai aingĩ vaa nthĩ ya Kenya, na amwe ma amanyĩw'a kwĩthĩwa matasyokethya masukulunĩ. Yu atongoi me kĩvathũkany'o, evo mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso na MCA wa Mũtitũnĩ Joanna Mũnyao nĩmakũlya asyai mose kĩanda kyoo na ũito na kũmantha ũndũ amanyĩw'a meũsyoka masukulunĩ. Ĩngĩ nĩwendaa alimũ anene methĩwe na wũmĩĩsyo na kwĩtĩkĩlya amanyĩw'a maendee na masomo o maendee na kũĩva ndĩvi sya sukulu mbola, nayo silikalĩ yĩendee na kũnyaĩĩkya syeki sya basarĩ. Daniel Mongele na maũvoo. Kyathĩnĩ kĩ mwanya kya kũvingũa kĩlasi na kwambĩlĩlya wananĩ wa kũnengane fomu sya basarĩ, mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Masakũ Caleb Mule Mutiso nĩwendaa asyai, alimũ na amanyĩw'a maendee na kwosa maũndũ ma kĩsomo na ũito. Vaa ndakũlya alimũ maendee kũmomĩĩsya asyai ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, na ala kwa oyu maendee na ũsonzomwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle, na angĩ kũemwa o na kũĩva ndĩvi sya sukulu. Ndaweta kana amanyĩw'a asu nĩmaĩlĩte kũekwa maendee na masomo, o ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ yĩendee na kwĩkĩa mawalanĩo ma kũnyaĩĩkya syeki sya basarĩ. Ndaweta kana vai mũmanyĩw'a waĩlĩte ũkosa kĩsomo, na asyai na alimũ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na ngwatanĩo. Kĩndũ kya mbee, ĩsomo number one. Kũtanĩthya talenti kũiwa vinya, now'o vailye kũsoma. Kũsoma kwĩ kyaũ? Number two, ĩla woona ndũsoma na vinya ũsu wingĩvĩte ũu, aĩ nũue wĩthaa ndwĩsomea. Whatever you do, you are doing it for yourself. Elimu na nyinyi. Unaona hawa wazazi wako hapa? Elimu, mnaona hawa wazazi wako hapa? Makũnaa wĩa mwingĩ kenda syana ii syĩthe sukulu. Kũvũa mavia, kũvũa ngũa, kwĩnza mũsingi, kũĩma, syĩndũ isu syonthe. Nũndũ most of the time, ninyu mwĩthaa na syana ii sukulu. Mũsyai nũtatie ũndũ ũtonya akwata, aua ũsũũ, aete kana sukulu. Naku vava mũsyai, naku vava mwalimũ vandũ va ũthi sukulu, kana wĩ sukulu vandũ va ũsomethya syana ũkwete ngewa ya kũtuma tesa, nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. It is very bad kũvũa ngũĩ na kana kaka. Innocent soul, somethyai ũndũ mũtonya, mwĩyumĩtye. Nĩ wĩtano ũla waendanie na wa MCA wa Mũtitũnĩ Johanna Mũnyao, ũla wathingĩla kana ve na vata wa alimũ anene ma masukulu me kĩvathũkany'o kũendeea kũmomĩĩsya asyai kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini kwĩtĩkĩlya amanyĩw'a ala mate na ndĩvi syonthe sya sukulu maendee na kĩsomo kyoo. O serikali itetheesya bursary, nao nĩenda kũkũlya asyai nĩ kana wĩthĩe ũndũ ũũ nĩ wa ũtetheanĩw'a. Asyai, no wĩsĩ kana yaĩle ĩtha yĩ mũvangonĩ waku ĩũlũ wa ũei wa kana. Nĩasya ndũsyaa no yĩkala ta wakalekelya serikali ĩee kuma kaisyawa mbaka katĩnĩ ka kĩsomo nĩ ũseo o tĩitetheew'a naitũ tĩtonye kwĩnengane. Ĩla wathi o na etha no kĩvalũa wakũna, ĩsĩla sukulu, nenga mwalimũ kĩnini kĩla ũkwatie, nĩ kana o nake ethe na trust kana ti kũlea o kĩtolea kũsapoti kana kaku, lakini one kĩthito o na kĩ kĩnini. Kwoou, o kĩla kĩnini naku wakwata, twaa sukulu, na mwalimũ ndimakũlya, tafadhali, nĩ vai mũndũ ũteew'a mawito. Ketha o naitũ twĩw'a o mawito, o nyie, o mwalimũ wĩ vandũ, twĩw'a mawito tĩ mũsaalanĩ, tyo mũndũ ũsu ũte vandũ ũĩ. Kwoou ndiũkũlya kwa ndaĩa wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwa play your role kũtetheesya a kana. Kĩĩ kyathĩ kĩ mwanya kya kũvingũa walany'o wa bursary ũla watwaĩwa wodinĩ ya Machakos Central, wodi ya Mũmbũnĩ, o ũndũ ũmwe na Mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe ũvanĩĩwe kũendeewa wodinĩ ingĩ kwa mĩthenya ĩngĩ ĩlĩ. Ũmũnthĩ nĩ ta launch ũnengani wa bursary ya Machakos Town Constituency. ĩla nĩ milioni 78,954 na silingi 459 shillings. Mbasarĩ ithi nĩsyaũtetheesya masomonĩ na mayunivasiti na macolleges ala mate na ũkwati matetheke na mbasarĩ syĩva. W'onthe ũla wũkie ũmũnthĩ ooka kusũsya mbasarĩ, nũkũkwata mbasarĩ yake. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩthĩinĩ kya kaawa kya Kasinga, kauntinĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, silikalĩ ya Kitui nĩyatangaasa kũsukya viasala wa ngũlũe ĩtina wa viasala ũũ kwĩthĩwa ũnakũnĩkĩte mũno kumana na ũwau wa ĩkua ya ngũlũe na ĩtina kũthĩnĩkĩwa. Ĩtambya yĩĩ yĩwetwa ta yĩũkĩlya mũno ũĩmi wa ngũlũe Kitui na kũtũngĩĩa wĩkwatyo wa aĩmi ma ngũlũe. Minista wa ndĩthya, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, nĩwakũlya aĩmi maĩkĩĩthye ũtheu nĩwathingĩlĩĩlwa na ngũlũe ii kũĩkĩĩthw'a nĩsyeekwa ũkunĩkĩli mbee wa kũtwawa sokonĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũmbanĩsya maũvoo asu, ĩndĩ eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 11. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa menda kũneenanĩw'a. Ĩvinda yĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenany'e kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Baobab tree, kana kĩamba, nĩ mũtĩ ũĩkĩĩkĩte kwĩmbwa wĩ wa vata na wĩ na kĩvathũkany'o mũno na mĩtĩ ĩla ĩngĩ kwa kũsisya ũmbo waw'o. Kĩamba kĩsĩwe kwĩthwa kĩmeaa kũndũ kũla kũmũ na kĩ na ũtonyi wa kũmĩĩsya sua. kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ mũnene wa kaunti ya Kitui, Kalundu, welekele Ĩkutha, nũkwĩthĩana na kĩtheka kya Siamba, na kĩmwe kya siamba ii nĩkyatũmĩkaa ta ĩthembo na vandũ va kũvoyea nĩ atandĩthya ala matembeaa kũtwaa syĩndũ syoo sya ũtaa kĩsũanĩ. Kĩamba kĩĩ kĩ mbonge ila syalikaa kĩw'ũ kũua, na atandĩthya nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kyu kwa kũnyw'a na kũusya sua nĩ kana maendeeye na savalĩ yoo. O na ĩngĩ, nĩkyanyusawa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. O na yu mbonge isu nilikaa kĩw'ũ kĩla kĩnyusawa nĩ indo na nyamũ sya kĩthekanĩ. Mũkamba nthĩnĩ wa savalĩ yake nĩwasakũaa mĩtĩ kĩvathũkany'o isionĩ kĩvathũkany'o ila watũmĩaa kũthemba na kũvoyea ngai syake vo. Kwĩtya ũekeo na ndiũtũngĩlĩĩla maũvoo asu. Silikalĩ ya Kitui nĩyatangaasa kũsukya viasala wa ngũlũe ĩtina wa viasala ũũ kwĩthĩwa ũnakũnĩkĩte mũno kumana na ũwau wa ĩkua ya ngũlũe na ĩtina kũthĩnĩkĩwa. Ĩtambya yĩĩ yĩwetwa ta yĩũkĩlya mũno ũĩmi wa ngũlũe Kitui na kũtũngĩĩa wĩkwatyo wa aĩmi ma ngũlũe. Minista wa ndĩthya, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, nĩwakũlya aĩmi maĩkĩĩthye ũtheu nĩwathingĩlĩĩlwa na ngũlũe ii kũĩkĩĩthw'a nĩsyeekwa ũkunĩkĩli mbee wa kũtwawa sokonĩ. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa indo nĩyavingũa ũtandĩthya wa ngũlũe Kitui, ĩtina wa kũvinga viasala wa ngũlũe Kitui kumana na ũwau wa African Swine Fever, ũla ũnawaĩte ngũlũe mbingĩ Kitui. Minista wa indo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ kwake nĩwaweta kana syĩko sya ũwau ũũ nĩitheeie, ĩndĩ ũtandĩthya ũsu ũendee kwa mĩtalatala myeũ kwĩ vo kũthĩnzĩa ngũlũe kĩthĩnzĩonĩ kya silikalĩ na kũvingĩa ngũlũe vate kũlekw'a kumaalũka isionĩ sya kwĩkya mavuti. Nĩtwaũngamisye ũthĩnzi wa ngũlũe Kitui County na ũusya wa ngũlũe Kitui County nũndũ wa ũwau ũla wathi ũthima vaa Kabete Lab nĩ veterinary doctors wĩthĩtwe na kĩndũ kĩtwa African Swine Fever ũla ũkwataa ngũlũe, na twaũngamya kũya kwa ngũlũe, nyama sya ngũlũe Kitui County. Yu nĩ na ũtanu nenda kũtangaasya andũ ma Kitui kana twathima nyama ino ingĩ, nĩtũsũvĩe twethĩla ũũ African Swine Fever ũũ ũnakwate ngũlũe nũnathelie pyũ. Kwoou nĩtũkũlya andũ ma Kitui ĩvĩle ausya yu no matwae ngũlũe syoo sokonĩ, athĩnzi no mathĩnze nyama na matee andũ, na ala makwenda kũete ngũlũe kana kumaalya nza wa Kitui no maumalye. Minista ũũ nĩwaweta kana kĩĩ nĩ kumana na kwenda kũsũvĩa ũima wa mwĩĩ wa mwene nthĩ vamwe na kwĩtaana mũĩmi wa ngũlũe na wasyo. Conditions ila tũũnengane, kana ĩthĩla athĩnzi ma ngũlũe nĩmesĩ guideline, mĩvango ĩla ĩle nĩ kwĩkwa. Kĩndũ kya mbee, ve kũea ngũlũe katika dump site kũla kwĩkaswa takataka. Nũndũ kũu nĩtũmanyie kũu nĩkw'o kwĩna kĩko mũno, na this is in accordance to the Public Health Act, Cap 242 and 134 on rules for protection of food. Kĩngĩ nĩ ngũĩ syonthe ila syĩ katika Kitui, syonthe syĩthĩsw'e sivungũwe syĩthwe kĩnzĩnĩ, indoors. Nĩkwenda ngũĩ syũtembea kuma taoni, syĩkwanza na sya takataka. Ethĩwa wĩmĩthya ngũĩ, ia ngũĩ syaku nesa. Tũikwenda free roaming, no free roaming in Kitui County sya ngũĩ ino. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmeũkwatĩanĩa silikalĩ nene no kana kwĩkĩĩthya indo syonthe nĩsyavikĩa kũsanzwa kũvetanga mowau ma indo kauntinĩ ya Kitui. Nĩtũendee na ũneena na national government kwa ĩsese mavangĩte ũsanza ng'ombe. Ĩthĩle nĩtwaelimisha aĩmi maitũ ũseo wa ũsanza indo, na mbũi, na marũnga, na ngũlũwe, kũsũvĩa ĩthĩ indo sitũ syĩnawa. Kwoou nĩkũkũlya ene nthĩ methĩle metele tũmeke sensitization na tũmatavya twenda kũsanza indo kwĩsĩkala na kũsikana na ũwau wĩva. Kwoou tũmũkũlya ĩthĩle nĩmwetela twendane na national government, kethĩ matũelesya kĩla kĩndũ, matambya ala mosĩte, na ũndũ tũkwĩka vaccination. Kaũndũ nĩtũelesya andũ maitũ ĩthĩ nĩmaelewa kĩla kĩndũ nesa, lakini nĩndatavya andũ ma Kitui kana ĩseso ĩyo ũsanza indo yĩendee na ũthengea ndũkwenda no melesya na ũndũ ĩsu ũsanzwa na kĩtumi kĩla kĩũsanzwa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, esilĩlw'a elĩ na ala makonetw'e na kĩkw'ũ kya ũla ovisa wa IEBC, Aisha Abubakar, nĩmavikiw'e kotinĩ wa Shanzu ũmũnthĩ, vala maovisa ma DCI makũlya mavikie kũsiĩĩwa kwa mĩthenya 21 nĩ kana mavikie kũendeea ũkunĩkĩli. Aa elĩ, ala nĩ Joseph Sunda na Brian Tembla Oyare, manekiwe mbĩnĩ ĩtina wa mũsako mũvyũ wa mĩthenya mũonza, na ũla ũnatwaĩĩw'e nĩ maovisa ma volisi na ala ma DCI maithũima kũla maĩ, vala manaĩsye ũkwatwa kuma isionĩ ila manevithĩte. Koti wa Shanzu nĩwaumya mwamũlo aa esilĩlw'a mekale kana maendee kũsiĩĩwa kwa kĩlungu kya mĩthenya ĩsu 21 nĩ kana kũendeesya ũkunĩkĩli mbeange, maiweta kana kũlekw'a kwoo nĩmatonya kũendeesya syĩko sya kĩnyamũ ta kĩu kya ũaani. Angelina Musee na maũvoo. Ĩtina wa maovisaa ma DCI kũtwaĩĩsya mũsako wa mĩthenya mũonza wa kũmantha esilĩlw'a ala manamũaie ũla ovisa wa IEBC Aisha Abubakar na kũmũĩa mũsyĩ kwake ngalĩko sya Utange, yu esilĩlw'a elĩ nĩmavikĩĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ ĩtina wa kũkwatĩkana kũla maneevithĩte. Esilĩlw'a aa na ũla nĩ Joseph Sunda na Brian Templer manakwatiwe me mawĩvithonĩ ngalĩkonĩ sya Utange, maikwatĩkana na syĩndũ imwe na ila ikũtũmĩka ta ũkũsĩ wa kana nĩmo mamũaie ovisa ũsu wa IEBC. Katĩ wa syĩndũ ila manakwatiwe nasyo nĩ vamwe na simũ ya mwanae mũtũtia na ila mang'eie kavindanĩ kala matwaĩĩsye kĩko kĩu kya kĩnyamũ, vala ĩtina wa kũvikywa mbee wa koti wa Shanzu, maovisaa ma DCI makũlya manengwe mĩthenya 21 nĩ kana kũminĩĩa ũkunĩkĩli. Ngalĩko ya ũsikatani yĩweta kana kũlekywa kwoo nĩkũtonya ũsiĩĩa ũkũsĩ wa ĩkoani yĩĩ, o vamwe na kwĩthĩwa matonya ũtwaĩĩsya syĩko ingĩ sya kĩnyamũ ta kĩu matwaĩĩsye, ũkũlyo ũla weetĩkĩlwa nĩ mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa Shanzu, Leah Juma. The application in court seeks to detain the suspects in custody, in police custody for a period of 21 days to enable the investigating officer finalize his investigations. The main reason as to why the investigating officer is seeking to detain the suspects is that he requires time to conduct an identification parade, record further statements, and take the exhibits for analysis. Yu koti ũũ nĩwaumya mwamũlo wa esilĩlw'a aa kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Bamburi nĩ kana kũnenga maovisaa ma ũkunĩkĩli kana DCI mwanya wa kũendeea na ũkunĩkĩli mbeange. O na wĩ o vo, ĩtina wa esilĩlw'a aa elĩ kũlalamĩkĩa koti kana nĩmakũnyamaasw'a nĩ maovisaa ma volisi, koti ũũ yu nĩwakũlya mũvĩa wa volisi wa IPOA kũatĩĩa kĩĩ. So the investigating officer and the prosecution have also indicated that the respondents are a flight risk. As such, they should be detained in custody for the period they have sought in court. Ĩkoani yĩĩ yĩkethukĩĩw'a ĩngĩ matukũ 6 ma mwei wa kelĩ mwakanĩ ũũ wa 2025. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Ngui Basil nĩwathana kũendeea kũsenzya sula wa Yatta, na mũno mũno kwĩsĩla kũthĩnĩkĩa mathĩna ma mũo wa kĩw'ũ. Aineenea kavindanĩ ka kũvingũa mũlati wa kũketha kĩw'ũ kya ũsĩ wa Mwĩtasyano isionĩ sya Ikombe, eweta kĩw'ũ kĩĩ na kĩla kĩ sukulunĩ wa Kĩmuunĩ Primary kĩikwatĩwa kũnyaĩĩkĩw'a ene nthĩ mawĩthyũlũlũkonĩ aya, na vala ene nthĩ mendeka kũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya nĩmasungaa na kũsũvĩa mũlati ũyũ, na mũno mũno mĩtambo ya sola. O ĩngĩ, ene nthĩ mayendeka kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa ĩseso ya kwĩkĩa mĩveleki ya kĩw'ũ kĩĩ kwa kwĩtĩkĩla kũnengane nzĩa sya kwĩsĩlĩa mĩveleki ĩĩ ĩkwĩthĩwa ĩyĩsĩla mĩũndanĩ yoo. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Basil aineena kavindanĩ ka kũvingũa mũlati wa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Mwĩtasyano isionĩ sya Ikombe, eweta kĩsio kĩĩ kya Yatta ta kĩthĩĩtwe kĩ kĩtiĩle na ĩtina mũno kĩ maendeeo, na nĩwĩyũmbanĩtye kũsenzya sula wa vaa, na mũno mũno kwĩsĩla kũthĩnĩkĩa mathĩna mũkũlĩ mevo ma mũo wa kĩw'ũ. Vala nosĩile Yatta, nĩvo nambĩlĩĩlye wĩa, na twĩthi o mbola kwa mbola, wĩthĩe nthĩnĩ wa kĩlungu kĩla twĩthwa tũithũkũma nenyu, mwangwata kw'oko, Yatta namwĩie yĩkoolota ũu kwa vinya wa Ngai. Ĩsu nĩyo ndoto yaũ ya Basil. Nũndũ waisye wa Indiũnĩ, kĩu numĩtye ũsĩnĩ wa Athi. Ngambatia kĩĩmanĩ, ũkana andũ ma sukulu makanewa, na ananchi meosea vau. Na vu twĩtũmĩa teknology ĩngĩ, ĩteũtũmĩa stima, ĩteũtũmĩa petrol, ĩteũtũmĩa diesel, vate mwene o na ũmwe sukulu makaetewa bill. Nũndũ yu ta vaa twasũvĩa solar panels, wĩthĩa vai bill o na ĩmwe mũkaĩva ata sukulu. Tũendete ĩmwe, nũndũ waisya ve ĩvinda mũnaĩ na bill nene, ũkethĩwa na kĩw'ũ sukulu nĩemetwe nĩ kũĩva bill ya stima. Na vata ũsu nĩnaeteiwe nĩ nzama ya Nzambũ na andũ ala angĩ. Na ĩvo neekalile nasya, tũyĩendeea na ũsyaĩĩsya asyai mayĩũmĩa na bills. Twambĩĩsya project, yu project ĩĩ vai mwene o na ũmwe tũketw'a bill. Nĩ kĩw'ũ kĩla kĩkwatĩw'a kũnyuwa masukulunĩ wĩvo wa Kĩmuunĩ Primary na kũnyaĩĩkĩw'a ene nthĩ mawĩthyũlũlũkonĩ, na vala ene nthĩ mendeka kũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya nĩmasunga, na mũno mũno kũsũvĩa mũlati ũyũ, yĩvo mĩtambo ya sola. Kwoou kĩla ngũmũkũlya kwa ndaĩa, solar panel syeekĩwa vaa, no lasima tũisunge. Tũendete ĩmwe, twaema kũisunga, syooywa, ala mekũũmĩa no ithyĩ na sukulu. Na itweeyumya twaisũvĩa, project ĩĩ yĩtũserve milele na milele. Nũndũ vai mwene o na ũmwe ũkew'a kĩw'ũ nĩkyaoleka nĩkwĩthwa kwĩna yũa kana kũi mbua, tondũ ewe engineer aelesya. O ĩngĩ, mũyumbe ũyũ nĩwamenda ene nthĩ vaa kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa ĩseso ya kwĩkĩa mĩveleki ya kĩw'ũ kĩĩ kwa kwĩtĩkĩla kũnengana nzĩa sya kwĩsĩlya mĩveleki ĩla ĩkwĩthĩwa yĩsĩla mĩũndanĩ yoo. Ananchi nĩkũmakũlya kwa ndaĩa, twĩtĩkĩle vala pipe mekwĩtĩkĩla syĩsĩlw'e. Ndũkasie wasye mũũnda wakwa ndwĩsĩlw'a kyaũ, o na kau mala maingĩ atĩĩa lelũ. Pipe isu syatĩĩa lelũ nginya ikavike sukulu. Na twamina sukulu wa Ĩkombe, ve sukulu ingĩ itano. Ndwĩsa kũaany'a sukulu na ananchi. Syana ila iũsomea vau syumĩte mĩsyĩ, na asyai, na syana, naitũ ithyonthe twĩ andũ ma sukulu. Kwoou sukulu yanewa kĩw'ũ, headmaster na the BOM team nĩmwĩkalany'a nthĩ na community, yatũmana na wananchi meoselela kĩw'ũ va. Na kĩĩ kĩw'ũ kĩte ĩsong'ala. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, ene nthĩ ma kũũye Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ na mawĩthyũlũlũko mayo nĩmathuthw'a kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o wa ũiiti wa SHA ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mainavinyĩĩka kavindanĩ kala matambũka sivitalĩnĩ ũsu kũkwata ũiiti. Wĩtano ũũ nĩwaumw'a nĩ mũũngamĩi kana medical superintendent wa sivitalĩ wa Kangundo Level 4, Doctor Juliet Munyao, vala aineena na aandĩki ma maũvoo waweta kana SHA yĩ na ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ, ayumbũla kana sivitalĩnĩ ũsu nĩmaendee na kũandĩkĩthya ene nthĩ ala methĩĩtwe maivika kũiitwa. The hospital are registered in that tent. We've several CHVs who are really doing that work effectively. And for us as a facility, we are seeing the good work that SHA is doing, because one of the things that I can explain clearly here is, if you register today SHA, you benefit from SHA today. And it being a level 4, you only need to pay premiums, and the minimum is 300 shillings, depending on the mini tests that you are given. And after you pay that, immediately you are able to benefit from SHA through the treatment we offer. We insist to the patients within our environs and around to come to Kangundo Level 4 Hospital near our exit gate to register SHA. In a level 4 hospital like ours, you benefit with all medications, all surgeries, even maternity cases with SHA without paying anything out of your pocket. Is under SHA. Their medication is being paid by SHA. Their delivery, everything is being paid by SHA. They don't have to use their own money. As long as you come with your ID, if you are under 18 years, you come with your birth certificate, and our mothers are happy. Maternity theatre ĩla ĩkwakwa nĩ county government ya His Excellency Wavinya makwatanĩte na Safaricom Foundation nĩ kana ĩbenefit isio ii sya Kangundo, Matũngũlũ, Mwala, nũndũ yĩthwa yĩ nene na theatre ĩtonya kwĩthwa ĩranĩte 24 hours ĩte kũũngama. Kĩeleelo kĩnene kya kũ expand maternity nĩ kwĩthwa twĩna amama aingĩ ala maumĩte isionĩ isu twamina ũweta sya Matũngũlũ, kuma Ilovi ya Koma kũka ngalĩko ĩno yonthe methĩwa mokĩte vaa, na tũkethwa twĩna mwanya mũnene wa ũmanenga huduma, nũndũ onthe twĩthwa twa expand maternity yĩthwa na ĩtonya kwĩthwa ĩtonya kũ admit amwaitũ aingĩ. Kũvikĩa vau, mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Oi, saĩ. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsũvĩa. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũini. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũa mboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkya na ĩũlũ. Thooa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatya Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatya Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549, wĩĩkwata Zuku Premium. Ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ũyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatye kwĩsĩla simũ 0205200025 kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwakũlya ala maendee kũkosoa silikalĩ ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wake President William Ruto meke ũu kwa nzĩa ya ndaĩa vate numano. Aineenea kĩsionĩ kya Njukini, kauntinĩ ya Taita Taveta, kavindanĩ kala ũkũnenganae mavalũa ma itheka, Kindiki nĩwasya ene nthĩ mayĩsa ũkwata maendeeo nũndũ wa kumanga atongoi. Ĩngĩ aiweta kĩla mũndũ mevo atongoi ma ũlei mena ũthasyo wa kumya mawoni make na kũlũnga silikalĩ, ĩndĩ maĩlĩte kwĩka ũu kwa wendo vate kĩmena. Tusiwekeane pressure. Nchi yetu iko na matatizo mengi, wananchi wako na uhuru wa kuhimiza serikali wafanyie maendeleo. Ile tu tunaomba ni kwamba haisaidii kutumia matusi ndio kuletewa maendeleo. Huwezi tafuta maendeleo kwa kutusi watu wengine ama kwa kutusi viongozi. Tuwe na heshima, na hiyo sio kusema hatuwezi kutofautiana na serikali. Mwananchi anaweza kuwa na maoni tofauti, viongozi wa upinzani wanaweza kuwa na maoni tofauti, lakini jameni, tuwe na heshima. Tujue baada ya mambo hayo yote, tutabaki kuwa wananchi wa Kenya, watu wazima, wazee, vijana, kina mama, maana sisi zote hii ni nchi yetu. Kweli si kweli? Tuweke heshima. Tuweke heshima. Kwa hivyo, wale ambao wako na maoni tofauti, mko na uhuru wa kutoa maoni tofauti, lakini tufanye kwa njia ya ustaarabu na njia ya heshima. Hiyo ndio itafurahisha Mungu, na hiyo ndio itatufanya tuwe nchi ambayo ni nchi ya watu ambao wako na heshima na wanapendana wao kwa wenyewe. Mambo ya siasa ikifika, kura inapigwa, mtu anapigia ule anapigia, story inaishia hapo, tunabaki tukiendelea tukiwa Wakenya. Kweli si kweli? Kwani siasa ni vita? Mambo ya kura ni vita? Kwa hivyo tusiweke chuki katika mambo ya nchi yetu. Kwa sisi zote hatuna nchi nyingine. We are part of this country. We can have differences of opinion, but let's express our differences of opinion with decorum, with maturity. We can disagree, but we don't have to fight. We don't have to hurt one another, because this is our country. Mimi nakwambia naibu wa rais, na ninakuambia kwamba hapa Taveta na Taita Taveta yote mzima, we really appreciate you, na vile mmetupenda sisi tunawapenda even more. Tunawapenda zaidi, tunawashikilia katika hiyo kazi ambayo mnafanyia Kenya nzima, na msiwe na wasiwasi. Yale yanasemwa kule nje, sisi hatutaki kuyasikia wala hatuko hapo. Sisi tuko kwa kuona ya kwamba ni wakati wa maendeleo, wacha tufanye kazi. Endeleeni kufanya hiyo kazi mzuri ya kupeana title deed, ya kujenga masoko, ya kutengeneza barabara, ya kuweka maji, kwa sababu huu ni msimu wa kufanya kazi. Tũisonga na mbee, kaũndĩ wa Makueni nĩwambĩĩsya ĩtambya ya ĩlu ya kwaĩlya mĩĩle katĩ wa syana sya ũkũũ wa myaka 5 kũtheea na amwaitũ ala mekwongya. Ngavana wa kaũndĩ ĩsu, Mutula Kilonzo Junior, nĩwambĩlĩĩlye ĩseso yĩĩ kwa kũnengane syĩndũ sya kũtetheesya mĩĩle ila nĩ sya milioni 2.6 sivitalĩnĩ wa Makueni Referral Hospital, na ila ikwetwe mbau nĩ shirika ya Eni Kenya. Syĩndũ ii nĩ vamwe na ila sya kwaĩlya ũima wa mwĩĩ kana nutrition supplements, vamwe na masinĩ sya kũthima ũito kana kĩlo, na ila syĩthĩwa iinyaĩĩkw'a masivitalĩnĩ 121 kauntinĩ ĩĩ. Caleb Kyalo na maũvoo. Aineena ĩvinda ya kwambĩĩsya ĩseso yĩĩ sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral Hospital, Ngavana Mutula Kilonzo Junior aweta kana kaunti ya Makueni yĩna ũtalo mũnene wa syana ila ikosete malĩu ma vata mĩĩnĩ iisyaanĩw'a na iwango sya nthĩ ya Kenya. Ili waweze kupunguza kitu ambacho tunakiita na kimombo malnutrition. Inaweza kuwa hamjui kwamba Makueni iko na takwimu zinaonyesha kwamba tuko na averages ambazo ziko juu ya national ya severe malnutrition, malnutrition ya watoto, watoto kuzaliwa wakiwa na kilo kidogo, na jambo hili linawatatiza watoto kwa sababu kulingana na wadau ambao, na ni washikadau ambao wanajua, mtoto ako na siku 1000 ambazo baada ya hiyo, huyo mtoto akili yake haitakuwa inaweza kufanya kazi vizuri ama hataendelezwa vizuri. Kwa hivyo, tuliuliza washikadau wetu ambao ni wasaidizi wetu watusaidie na supplements hizi ambazo ni za takriban milioni 2.6. Kĩtuminĩ kĩu nĩwathana kana silikalĩ wake nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o ĩte ya kĩsilikalĩ kũmantha ũndũ meũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. Tumekubaliana kwa kauli moja, kwa sababu jambo hili linatutatiza, kwamba muhula huu ukiisha, tutakuwa tunaweza kuambia wananchi kwamba tumepunguza malnutrition Makueni. Na ndio kwa sababu katika quarter nyingine ambayo inakuja, mimi nimeuliza waziri ambaye anasimamia afya pamoja na hawa washikadau wengine, in another 3 months tuta launch supplements zingine kama hizi ziende katika sub counties zetu, na nimewauliza watupatie ripoti. Wale washikadau wengi wanakuja ambao wanasaidia UNICEF na wengine, jambo hili linawatatiza kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika dunia nzima, na sasa tutatafuta njia ya kuwa na reports ambazo zinaonyesha ni nini kinaendelea katika Makueni. Mutula Junior nĩwakũlya mĩsyĩ ĩla ĩkũtetheka na mũtu ũũ kũĩkĩĩthya kana nĩwatũmĩka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kenda syana syoo syĩthĩwe na mĩĩ mĩseo. Kwa hivyo leo nataka wale ambao wako katika zahanati mbalimbali katika Makueni wajue kwamba tumewatafutia, hii ni chakula. Na tumeambiwa kwamba sachet mbili ama tatu zile za watoto hapa, mtoto akizitumia vizuri, tutakuwa huyo mtoto amevuka. Kwa hivyo nawauliza wale ni wazee wetu, wasikunywe uji ya watoto. Tafadhali. Hii ni ya watoto. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, mũmanyĩw'a ũmwe kwa ĩsyĩtwa Levi Kebasa, na ũla wĩthĩawa na thĩna wa kwona nthĩ, kana kwona nthĩ, na ũnasomea sukulunĩ wa Thika High School for the Visually Impaired, nĩwĩkie nesa mũtianinĩ wake wa KCSE mwakanĩ mũvĩtu kwa kũkwata grade ya A. Kebasa, na ũla umĩte mũsyĩnĩ wĩ na ũkwati mũnini, o na kũtw'ĩka esĩlĩte mawũmũnĩ maingĩ savalĩnĩ yake ya kĩsomo, nũsindie mawũmũ asu vinya, vala yu ũkũweta ta ũkwenda kũsomea maũndũ ma mĩao kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Nairobi. Alimũ make nĩmamũweta ta mũmanyĩw'a ũnaĩ mwĩwi mũno na o ĩngĩ ũnatethasya amanyĩw'a anyanyae. Was not quite good because I come from an humble background. And I thank God for all that He has done to me. I continued using the right eye, which was so straining so much. Up to the moment when I did my KCPE, I expected of getting 400 marks and above, but because I think of the marking of the answers that was so tricky to me, I managed a 353, which was quite good, but not too good to me. The determiner might be the KCSE, and I promised myself that I must score an A plain. I just want to pursue law because I really love humanity, so that the people can get justice. Nashukuru Mungu kupitia kwa walimu wake, walimsaidia sana ili mtoto wangu akaendelea na masomo, na niliona ni kabisa ako karibu kudrop out, lakini nashukuru Mungu aliwauza walimu wake wakamsaidia kabisa. We require the braille machines, they are expensive. One braille machine costs 130,000, and the kind of students we have, most of them come from homes that have challenges. Even just paying for fee, the little fee that they pay, we know the government sponsors them, and also the Salvation Army, but we need more sponsors. Tumepata mwanafunzi ambaye amepata A, na sana sana kwa wanafunzi wasioona kupata A minus in maths ni kitu ambayo tunafurahia siku ya leo, ambayo inakuwa pia it is a challenge na pia motisha kwa wanafunzi wengine ambao wanaishi wakiwa na challenges. Ministry of Education imetusupport sana kwa sababu ya infrastructure, na tunashukuru kwa sababu wanafunzi wetu wanakaa mahali environment ambayo iko mzuri. Na tũilika Mũtongoi mathaũnĩ, mathaũ ana ma kũsindanĩa kĩkombe kya ligi nene Ũingelesa, EPL, nĩmeũthaũkwa ũmũnthĩ saa 4:30 wĩoo. Kwĩna mathaũ atatũ, vala Brentford ĩkũthokya Man City, Chelsea ĩthokye Bournemouth, Stamford Bridge nayo ĩthokye West Ham United.